tu maulo na alofa e whaavavau lava a mene o lo tātou ta mā o le langi ia amu ia tātou ma whai tātou ma whānau a le atua. Happy Father's Day, fathers of Ma'aola, ia manuia le aso sao ta mā a mene. Hallelujah. This morning as we celebrate our fathers, we celebrate the King of Kings, the Lord of Lords, and our Father in heaven. Let's shout a shout of praise and a shout of joy in Jesus' name. Amen.
Good morning. Now le yamataina sounding to wavale lumai tama malo mana yele vanol now sunga feel chelo es el man yol melor smile kifalo aku be hola le mele sound fai talafatu ma tuol fale dan mamam flayatul tatu tamale LEM worldwide amestato pati faftai le tuo motel live on and on and on. Never get old. Fa malo siel mano le tua. Pa io sounding o le lei taiao. Vi yele li. Fa mai la fionga le tua. Se vai posa altus. Ela o este me was altus. Ole asole nei o fai Jehova ia tato oli ma fia yai. This is the day that the Lord has made. And make us rejoice and be glad in it. O aso tama wale to ya fa ala wilo tele a eva ai le TV a alu be o mo to le se fa ala wilo ai ale aso o no fo mo ma fa le aso ai fe mai le fionga le tu o le aso le nei na faia le tu ta to te fia oli ai e fa pitoa i tama ave stato pati le tua. Awa o ile yele taita inga mai le tua. Wale ole asola a ole ona le aso. Tato te sauni ave yele vi inga ona ua mafai ona ulia le nei taiao e tato tama. Ya mai se fo ile au fainga luenga te ma tutua ma le lo tatu e kalesia tatu sauni e fafetai oli me ta wale le tai au a tatu faia le vi ingo le tua ma le loto fifia e le hotele. Amen. Open to me the gates of the temple. I will go in and give thanks to the Lord. This is the gate of the Lord, only the righteous can come in. I will praise you, Lord, because you heard me, because you have given me victory. Famela fionga le atua to maya ya ta u fai to ole ami tondo o te ulu fale atu iai mo o vivi atu iai yoa ole fai to ole ne yole o yova e ulu atu ai e wa ami tondo o te vivi atu ya te oe awana e tali mai ya tau bo avea foi oe mo fa ola tanga le asole nei Faya Yova, tato te oli ma fia. Hallelujah. Thank you, Lord. We welcome your presence. We welcome your love. Father in heaven, how you love me, love us.
Yes, Lord. Father in heaven, Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare. Chapter 2 live. Blessed be the Lord God Almighty. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty words. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Mafutaya tu ile tua le nei tai ao. So mai le pule, so mai le avanoa. Tato te ulu ai le whaita soa. Tapua i le nei tai ao, feel free. Tau loto e tapua i le nei tai ao. Oh, mama, toko tora po. Raise, losai fua e whavavau. Losai fua oe whavavau. Mato te ulu le nei tai ao, tola pule. Tala whaita soa le langi se uru whale lonu. Yes, whamanuia joy. Yes, Lord. Yes, Samana Koso. Enter his gates. Ulufale yono lotoa malbese. Ulufale yono lotoa malsiva. Allah ngale le chayao. Batpatia le lofale tua.
See your chance of living like child. Famanu, me, Zapwai, let's one. Praise, we praise, we praise, we praise. Mama, city and post. We praise, we praise. Zapwa i o lo fio e whababau. Yes, o lo fio e whababau I lona no whali. Mamalu oe, sili oe, whababau. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Hallelujah. Uplift the name of Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory. Elelei, Fababagoi, Fababagoi. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Galamaso, Gosoria, Mama, Secheria. Yes, Faftai, o tato loto le leita. Oli o mato loto e famanu ya joy. Ia vi ia lava oe le leita yao. Glory.
bless your name. O le loto whaafitai, o le loto e whaafitai le tua. Loto whaanga e tia le tau pese atu, hallelujah. Pese, hallelujah. Holela, oloa nganga. Yesu e, ole whaolama. Ua o Zona oli oli ne loto ya Yesu uai afaula ya tea ola ulea pese zona oli oli loto ya te oe Sona oli oli ne loto ya Yesu uai afaula ya tea ola ulea bese male oli oli bese Bati fafitai, pese atu, pese fou. Se, hallelujah. Olena, oloa nganga. Yesu e, ole whaolama. Ua o vai la usala mai le loto oli oli ile atua la tai ala nei ia via oi papa bau glory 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 hallelujah mama ya kosoto hallelujah amen oi papa bau
heart. Sili sili oe leli. Sili sili oe leali e mawaluma oe e fanene e mawaluma oe Sia o tātou ni mai le tua le leja. Whai atu talo le la. Sili sili oe leali e mawalunga oe e fanene e mawalunga Batu lau pati le tua le lei taia. There's none like you. Yes. E moni lava o lo soifua oe o ana nafio le soe o le whaababau. O mātou whamanu ia te oe le lei taia o. Ia vi ia oe whaababau. Whaftai le lei taia o ma le lei aso o mātou whamanatu ai. Te mauma lava lo mātou o tua, le ngate le mātou e ka le sia o le nei laula. O lau por kalame lea lo mātou o tua. I te mā. Si ai o mātou o tua, mātou te whaftai a tua. Chalo le leitai au, si o mātou lima i lau whaamalo longa i te mauma lava i te tono le whale le nei. Lau whaamalo longa lo mātou te mai whaauau pēr. Mātou te vaia lo walofa whaalia i le aso ma le aso. Lau whaamalo longa i tono le whale le nei o ai o mana o miel tatalo i le suafo Yesu e iai le pule. Mātou te whātonu ai mai tinga ma mai whaingata. In the name of Jesus. Hallelujah, come on, pa ile bele nai tinga lo tino le mena o miel te talo le tai au le nei o lo iai fa malo longa ile nei tai au iai tato o ila to mai mo mai tono le fale mai le fale so se meo ila to mena o miel fa malo longa Yesu le nei tai au o oi ana le upu o oi ona le mana o oi o me uma ma to te vala au le nei tai au o mai la fa malo longa. Ia vi ia oe Yesu e whaavavau. Tu e watu stato pati whaafitai ia Yesu. Ia vi ia oe whaavavau. Tātou wala langa whaatasi amen. Tātou sauni le leitai au, tātou wala mai lalo. Tuna tu sunga le whaifi au, mo le engol tātou whamatunga. Tele fue sawanga. Ele tua poto e totas. Non lava vi inga manmana. Nei se yo o le fava vau. Le fava vau lava. Tato o mai. Se tasi o vaenga ta ua o tato sa uninga ni taia. O tato whamnatuina lea o le whamantunga. O le waina ma le aretu. O le fatusa, o le tino, o le toto o tātou li i whaola o Yesu. Ioane mua mua an whai upu e lua sumariwa. O
O le tai au vai atua Ioane ia Yesu. O maliu mai a te ia. O na whai ane lea. Pauta. I le tamai maa moia le atua. La te avesea. Le anga sala laulangi. Mai Paulo le kalesia Roma. O wawanga sala tangata umanawa. Ma wale o ilevi inga mai le atua. Le foi toi tautala il apostolo Paulo. Le kalesia i Efeso. Mai Paulo o tofo lava. Ue noti a mio leanga mga sala. A oti lava i tātou ia mio leanga. Wana whaola mai i tātou whaatasi ma Keriso. Meila i o l'apostolo Paulo ia Efeso. Efeso. A waole alofa tu noa. Wa whaola ina ai o tau i le whātua tua. I le mai a te o tau foi lea. A o le mea wa foi na mai e le atua. Meila i o l'apostolo Paulo. I le kalesia i Korinto. Korinto a fai o ia ke riso se tasi. Fai mai o tangata fauia. Fai mai o mawai me atuai. Fauta ua fafo wina me uma. Keu se ano. Fai mai Paulo. A fai wa ia te oe ke riso. O oe o tangata fau. Aisea. Leanga o lea lofa tu no lea tua. Na whana wina ai i tātou. Hallelujah. Saunu i tātou mo tātou whamantunga nei tai au. Beo na ofa yatu. O le whamantunga. Tātou te mana tu natu ai. I le mawalunga mal te le. O le alofa o le atua i ate oi ma. E ia tua ai le mamalu o lona alo ke wiso le langi. Ai fio mai le lalo langi. Na maliu na toi tu manu malo mai. Aisea o le alofa i ate oi o le alofa i ate au. Le tangata ngasala. Leo tātou sauni. Tātou te whamanatuina. Le whaatusa o le areto ma le waina. O le tino ma le toto le tātou whaola o Yesu. Wala watu leo whainga luenga. Le nei tai au. Wau foi. Tau maua mai le li le mea na otu na atu ai a te utu. O le lava pō. Na whala teina ai le li o Yesu. Te ia tango ai le areto. Ua whawhitai. O na tofi tofi ai lea. Ma whai atu. Ina tango ia. Ina ai. O lau tino le nei. O tofi tofi masui o utou. I o tau whaia le nei mea ma whamantunga i a te au. O ia whapea foi leipu. Ina ua uma o na ai. O whapea atu. O leipu le nei o le whenga inga whau lea i lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whamantunga i a te au. Ia so uma tau te whenuai. Wala wina pa ia o le whapotonga nei tai au. Tātou tūlei mai. O le taliaina o le whamantunga nei tai au. Wata tala lau ai a le lii. E te su mai e tau atu. Le areto ma le waina o le whaatusa o le tino ma le toto. O le tātou wali o Yesu le nei tai au. A maua lau whamantunga. O na taofi mai lea tātou te talia whaatasi.
strength from day to day. It will never lose its power, for it reaches To the highest mountain, and it flows and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It's a Maila Pastolo Paulo. Awawa sa umato te ayai le nei areto. Wa feinu le nei ipu. Tau te whailoa tuai. Le maliu o le alii. Se ia afio mai o ia. Tātou talia whātasi. Le whamantunga nei tai au. Mātou via o e ta māri nei tai au. Whaftai lewa noa mātou talia ilo tino malo toto, whatusa olo maliu. E wha māngalo ai a mātou angsala. Mawai mātou lewa noa. Mātou te tau whanau ina ai. Ilo mālo lo mātou itu. Mātou whamanu ilo swafa nei tai au. O le vi inga, ma le whawhitai, ma le whamanu. Ma tō te whawhoi lo suafa ma malu. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Amene, amene. Tātou la mai lalo whawhitai. Usut pese le awhi pese, on lai omi le tātou prokalame. Saudi Malchomati.
Vale. Sia. Sao kau? Kau se yasi le pa mamoi. Vale. Wewe aku ima moyo. Ilo kako yung alfanga ngalia. Cek, kau makabali akele. Amay ko nga kakopa. Lani. Kau. Ave kuwa. Ihale kong. Kau yasi pa mamoi. Ngala ko ifafuwa. Hoy Lani. Wala makala mai le pa mamoi. Kau fai kau po ako mamoi. Kau fai kau. Kasi lua kolu. Misi mamoi kolu. Ele loa ya upole are kala la fai ko inga. Ole alar kami ala fai. Kilo. Vale. Kau sakui, kiva aya ko ngaya sa sakui. Kau ako ngwa. Fakalila. Oh, la se vangulo kiva aya ko ai. Hai, ele mafai ya ungalu o. Ke mafai nga alu ai. Sol, kiva ai mai ke o kaskanga ka fe me ke halu la loi o. Kau selelei o ela po au makai va ai ko ai. O ke fe le fai ngo fia ya kia ule me. Yo ole pele ko inga sau. Aka pa u ko ai o. La ka ke o fakas. Sau. Okay, kau. Fakari. Aya ko mamoy. Wei va ai ko mamoy lai. O ka ko mamoy o mala. Kas lo kon. Hoi. O mamoy o mala ka ko le ngamis. Vai. Faka fakolu o. Faka fufa. Ai kai mange mer fai longo les. Se fa mole mole. Ha? O mako mamoy le sue. O leo ke va ai kui o. O mamoy o mala ya lo kama. E fa foi vai o mako mamoy mako povi. Vai loa. Ele va penga ko engi povi mang mamoy. E foi mako mamoy mako povi. A ole fa ilonga la le nga fa ya lo kama el mako mamoy. Boleh bang pe fa ilonga nga. Mako mamoy. Mako wala ai nga ai mamoy. Mako wala ko povi. Oi. Sele. Le ai foi mako mamoy fa pe mga kwal ko wa ngayon ko mamoy. Bye. Wala ba mo baka kalalvar ka wo bay lalon maulol bang. O mako mamoy nga leso. Se fa mole uso. Fa mole ko fa fo i mai mamoy lo kama. E ke fiu nga mamoy ke le mangwi ai. Fa mole. Esse be va penga. Oi. E ko mamoy vai mako mamoy. Lu mang vai o le ale mele va ko yo ko lu. Ko mai fa me la ko mamoy. O penga la ko engi mamoy. Vai di ke le suafa makaya se va. Le ale me o tou fe misai. Mai yo e fanga ma ko mamoy la le ma o e faka ele ma. Na me ya cho. Ko ave mamoy. O mai ina o va ia tatu mamoy. Ai ko mai ko va o lu ngai i. Sele. Lotalo uso. Ua fe misai la va. Ata ua na. O lo va ia ta ua mamoy. E masalo ai ona ua telo ata mea ua maua. O le mea lea ua o manatuai. O te le manao. E tupu le fe misai lo ta ua va. Ona olango nai lea. E pei e matango fie. Pe ata faya se filifilinga le lei. Lea o loo yo ta luma le lau ele. Le fanua. A fai lava. E te fili e te alu watu le tuanga bale. Wa o ta lia. Ma lo uloto ia. O le au nofo le tu tamatau. Ai hawhai fōi e te fili e awe ma oe le tū tamatau wa oumali e fōi e a tō nofo i le tūwanga wale. Lota se oso.
Au mai sau whiriwhiringa. Amo. Ai. Pea o ilea e o whiriwhiri. O vai atu ile mātango fie o le tūle. O le whanua e launga tasi. E walu lava iai lo roto. Alo. O hau alalea. Pera. O leo o whiriwhiri le tūle. Whawtai mo le whiriwhiringa. A pera amo se e va ia ma ia e ilo atu i le mea e te iaina i le itu i mātu ma le itu i saute sasae masisifo awa o le lau ele uma ua e ilo atu nei o te fo ina atu mo oe ma lau whanau e whaavavaku o te whaia fo i lau whanau e pei o le efu o le ele. A whai e mawhai e se tangata o na whai taulia o le efu o le ele. O na mawhai lea o na whai taulia o lau lava whanau. I nā tula ia, ma whea luarua i le nuu i lona umi mo lona lau tele. A wā o te fo ina atu mo oi. Ia vai lo utua. O te whawhitai atu i au whamanianga moa. O so se mea lava o le au whaia. O le au whiriwhiri ma o e lo utua. Praise the Lord. Le ainga o le atua le nei tae au. Ai mai se tama malava e whaasino i le aso le nei. E le ima mao le vaai alota. Na ngatala na vaai i manuia o le tino. Ai ngalo ai a te ia. Lona to o lua, malana whanau, o lo o muli muli mai o na tua. O le ala lea, na ia filifili e le mea whai mai e pito sili o na matangofie. Ai ngalo ai a te ia, o lo o iai le whaafanonga, ma le malaia. Filifili tangata o le atua, sa filifili whaatasi malona atua, na maula na vaai. Na te iloa, o lo o iai lona to o lua, o lo o iai lana whanau, o lo o muli muli mai tua. Tama, o a ao, o lau sila sila, o lo o iai le manuia o lo ainga. O lau sila sila foi, o lau tangatangai, o lo o iai le malaia o lo ainga. Ba ai, po ai o lo muli muli mai o tua. Famai le tala i o sua, Israelu, filifili o tau i le aso le nei, po o ai, tau te au na iai. A o au, malo ainga, ma tau te au na, ia Iova le atua soifua. Manu ia tele le asao tama dad, ai mai se tama umalava, ona o Yesu. Amen.
so ile asoni o ai e au onai au au malo aina etu mau eleta fabai bai uli uli bea ya Yesu hawa oi hawa fasa mutomai na te la bea i mai fotato ya so fainata oh mai yo so pele yo so suma alele fa na etia ile atua no no so fa na bosi ile na nuena mai le pes mai o machacho I uma ya le wa mai ele ta penanga le trauma team to mai chacho pati mo le chacho trauma team e folinga mai o trauma team e fa fia la to le sa tama a after la auto so swani ya ta penanga foi mo li mau matango fio le nei cha o le tama o le fa tua te mai loto fa le atua na te vai lona ainga ya le lei eleva ai silia eva ai tutusa o matangata ya te ia fe au le na moli mo tatou le nei taiao fa filo yatu ya dan mamam ya le lei taiao fa filo yatu ya dan ya malo lava le lei taiao la sa tama mai se foi le pa io la ufinga wenga ya Tama tutua tatu ekalesia ainga te tasi wa ma faio na tatu o mai fa tasi nei taiao tatu ma tatu fa nau ia leli fa felo ia foi o penga fa ilangi o mai moina le sounding o le sa tama mai le ofisa o tu o le maola I tono o kilani New Zealand ma to te fa pe tu ma lor soifua ia leli manuia foi le sa tama ya to uma o tama mo fai ona mafuta mai le nei taiao ele I aluloa
nai masina ua te atu ua le aulia mai e le sunga ia le atinuu te vae fia pule le nei tae au se tua ele ia ma le sunga ia e liu peresea mai stato pati whaamanuia mo la ua e uina le aulia a la ua patipatia le langi toe whaapopo le pati le nei tae au fai whaafonga mai se meona iutam fia pule ia lau alu le langi le tau tama whaatalitali mai o tau whaapea foi pa lepa ma le whanau ia whaamanuia atu ia te utau le nei aso wale au lia mai tama ia le aso whaapitoa le nei vi ia le li amene sauni la fai pese le nei tae au e usu le lato pese avanoa masani na tu atu i tama ia e fai foi sa auto mulimau sa auto launga avanoa whaapitoa tama tutua yes ia foi la to o fai ona mo foi lo avanoa pe ia e fa le lima avanoa ia ona fai lo leo le tatu launga le tatu tama ia ole a whaamanuia foi ia i tatu le fionga le atua ia ona mulia ilea ia foi se tatu ai tema tatu te fia umai ia ona ngai mai leo tama i lunga nei a ole nei tae au le la usut pese le fai pese ia ona amata lo lea uma lo pese pali i sauni mal tatu mike ia tuatu lo leo le avanoia tatu tama matutua fai ona moli mau le nei tae au whaamanuia ia Yesu ia tu avele sa pati le tua le nei tae au fai pese Jehovah
O le suafa pa ia o Yesu Keriso le tātou ali. Le afia o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Ave ai le vi inga ia te ia le nei aso. Le nei mata ngō fie ua tātou maua. Whamanuina lo nanga le leima lo nā lofa. Wai wha maoni lava le atua. E le lei le atua I teimi uma. Le nei ua tātou iai le tai ao le nei. I le loto whaftai. O te tua I luma o tātou mātua nei. Au whaingaruenga pa ia ma le mamaru le kālesia. O te mita ai luma le atua I pei lava. O upu o le tātou vi inga le nei tai au. O le aso le nei. Ua whaia I ova. Tātou te ori ma fia iai. O le aso fo I lea ua whaia I ova. O te ori ma o fia ai. O maua le abanoa. O te tuai I luma o tātou mātua ai maise le kāresia. Vi ia le atua ona o le nei aso. O le aso ua whapitoa. Mō tātou tamā. Whapitaila na ta inga. Mai le nā tau sanga. Le asao tamā. A le nei o tātou iai. I lona vi inga. Ona o lona alofa ma lona anga le lei. Vi ia le atua ona o tātou mātua. Whawhiloa I atu. Dad, my mom. Apostolo, whaftai. Le alofa leo le atua. Whatu mawina lo soifua. Ai meise o le au onanga I le ali. Manuia ai le kālesia. Whaftai sunga I whawhiangainga. Whaletua. Meise o le tātou kālesia atoa. E ngā luenga whita. Le afu pa le afu sisina. Sunga le whailau tusi whaftai. Sunga toi ina. Ti akono. Tai. Tātou a inga atoa. Whaftai le alofa o le atua. Whaftai foi I tina. Ia ono o nei aso. Le aso whapitoa mō tamā. Ai mamori le whaftai I tina. E meisi foi. E langona ailo nei loto le loto whaftai. Ona o le au sina o le ekalesia. I le mātou mafutanga, ia I tina, ia waipea o le mafutanga nei, ua tele I tina, au tina, ia ua nao I lātou, ai vi ia le atua. Whaftai foi ona o le whanau, ia ai maise o vaenga ese, ia o le tātou ekalesia. Whamalo atu o tātou mātua, le ngā luenga whita, a vea fo I nei avanoa. Ia o te wha manuia atuai, salo o tapua I ta oto mai, ia le whepo I le whale, lo tātou tamā, tangata I tasi, ia le awhionga masuinga mālie, ia whawhelo ai atu, manuia le asao tamā, ia te ori tamā po e sila mai, tātou ori whaatasi, a le nei o tātou fia I lumo le ri, I le nei aso.
Avea fo ele nei ava no te mori atua ele whaafitai i o tātou mātua ona o le mafutanga a le au sina sina. Ai maise le ka le sia au auna o vaenga umalava i loutou wamana ia i le whaalo alo i ta māma tina mātutua. E la ngona ale loto whaafitai taimi umalava po whea iere tātou e ka le sia. E le o mai o mātou loto. Loutou loto, ma loutou anganga. Wha ea. Wha alo alo. Ia, mo le mafutanga nei. Ia, whaia o masui o le mafutanga i o mātou taitai. Sunga ia tia, ma le wharitua. Sunga fo il whawhenga inga malolo malo Mikaele ma le wharitua. Sunga tau alai. Ia ai maise o tina. Ia, mata mala mātou mafutanga. Whaafitai telele anga le lei. Whaafitai loutou te talo. Tū pēr lumo le atua mo i mātou. O lo mātou whaalu penga le mātou te la ngona ai le loto whaafitai. E wilava na o le atua sila fia loto o tangata. O i mātou. O lo te talo ina le kale sia. Ia le atua. O le ola. Ola ai i mātou nei le mafutanga. Ia, au na i le atua. E wilava ina le ato toa. Ia o le atua e wha ato toa mea uma. Ia au lo tu lai foi. Ia te ai sina upue. Tauna whai sina wha malos. Ia pe umi pe pupu foi. Pe ona o whaftaia. O le aso le rewa whai e leri. Ia o te ori. Ori ma o fia ai. O te tū lai o tō ruma. Ia, whai atu se whaasoa, ia, le ala rea. So soni mai o le anganga pa, ia. O se upu whaamalosi e mau mai lea i le kenese, ta upu e tolu, a le whai upu e sifuru ma le iwa. Ia, o le urua i tangata, po le urua i tamā o atamu. Ia, tātou o tamā. Le fofoanga o laulangi atoa, pe ona whaamtala ina mai. Na whai ai roa leo le tamā. A tamu. Tu iai whaamanuianga umalawa le atua. Saunia mea uma. Fofoanga e o lawa i mea uma wa atoa tō le lei mea uma. Tūlo iai aina tu iai ma le polo inga po le whaatonunga le atua tasi lava. O le la au le ola. Aua lava. Aua nei ai. Ai whai mat whai upo sifuru ma le iwa. Ia ina ua wang sala atamu. Ona o whapea nei airea, ma o manatu. Atamu o le ua i tamā. Tātou o tamā. Ina nei a vea tātou o tamā. Ma o rua i anga sala. I to tonu. Pea lava iai po le ainga, kalesia, whaputuputonga. Au te tari tonu, o le whasalanga le na tui a atamu le peo na mori mau mai whai upu e sifuru ma le iwa. E leo whai upu a toa. A o le whasalanga lea, ina ua leo stai a atamu, mai e te ai fo i au mea e ai. Ma le afu o mata. E te ai au mea ai. Ma le afu o mata. Le whaasalanga lea o te tari tonu foi. O le ua i whaasalanga lava lea ua tuuina i lea tua i le tangata. A o le ua i tangata foi lea ua tu i ai le whaasalanga lea. E ai au mea ai. Ma le afu o mata. Ia talo whai a tātou tamā. Talo whai a atamu. Ale afu. Ele ai. Ale ai. Ele ola. Ale ola. O le alo tātou waunga.
Tātou mawhawhau, e le ma whaamatala ina e so uloa ma se malamalama wa au mai le atua ia te au. O na whaamatala le loloto o le whaasalanga lea. Ai au me ai, ma le afu o mata. Awa, a le afu, le aise me ai e maua. A le aise me ai, le aise ola. A le aise ola, ia o le oti. Whano lea. O le ulua i tangata lea, le ulua i a tamu lea, na o i le whaasaranga. Ai, i le loloto o le whaasaranga le nei. Mai, e afu o mata, na o mawhawhau lea. A tonu, po le ulua i afu fo i lea, o a tamu. O whea e afu. O le buau o mata. I le autu o le whaasalanga nei, e afu mata. Ba leo tātou loa, so se mea tātou te whaia. O i ai mo muafu. O mata. O le mua audu. I tua atu o le mua audu. O lo o iai, ia se tulou lau. Le mawhauwhau, le whai ai. O na o manatu lea, whaahuta i le ofo ngia. O le fina ngalo le atua, o mata lava ia, mata ia na vaai ai eva ia se tuloa ia le tupau tina, e ona o le aso ne whapitoa mo tama. O mata ia na vaai ai eva i le apu. O le mawhauwhau i lea na manatu ai. Ai, na vaai pe ia o le upu mori mau le tuspa ia. O le vaai o mata. Leanga sala lea. O le tuina nau o le tinu. Leanga sala lea. Ia leanga sala lea wo o ai le whaasaranga i le ura i tangata. O le vaai, mawhauwhau. Ma ana vaai fo i ai le leile mawhauwhau. I a tonu a ele ai. Ara leo vaai lo lava mana ia. Pia lo mawhauwhau tangalo e ai le ustai. A tonu o le ala fo i le nara whaapea o le whaasaranga. E ai au me au ma le afu o mata. E mua afu mata. Ina ua o le whaasalanga i le ua i tangata. Ia le o tātou maramana. Ia la tātia, ia la whaasalanga. A o le autu wa o le fina ngalo leo le atua. E a vea le whaasalanga. Ma mea e toe fuata ina ai leo langa. Le a tamutu ai lea. Na o ai le whaasalanga. Pei lava o le upo le tusipa ia. O le anga sala le tōtasi. Wo o mai ele oti. Le anga sala a tamu. A le nei. Tātou wola ai. Ma le anga sala. Tātou te oti ai. A fio mai Yesu. O le a tamu lono lua lea. Suia ai le whaasalanga. Wa avea ma whaola tanga. O le maliu po o le oti. Tulou lava le ali whaola. O le maliu o le tōtasi. Whaola ina ai tangata uma. O le anga sala le tōtasi o atamu. Oti ai tātou uma. O le maliu o le tangata e tōtasi o Yesu. Mawai i tātou le whaora tanga. Ona oula ngona lea. Le fina ngaro lea tua. Wa avea le whaasalanga. Wa whai ma whaora tanga. Whaasala atam. Pio mai Yesu. Au mai le whaora tanga. Le whaora tanga le nei. Lea ua tātou wola ai. Le whaora tanga lea. Pei lava o le whaasalanga na amata ai. Afu o mata. Mawale mea ai. Tātou ngā lulue o lo tātou tofi lea tamā. Pei lava o upo le tuspa ia male moli mau. O tamā o ulu. O a inga. O a lava mea tātou te iai. O le tamā o le ulu. A le af tamā. E le ai. A le ngalue le tamā. A le tū mau le tamā i le atua. E whapena.
ona le ola le ainga, le whanau mea uma. O le afu lea o lou mā whau. Pea ona o whai atu. E ese a leo fufongia o le whaasaranga le whaile tua, afu mata. Mua uru e leo vai atu le mā whau nei tutonu, i se turo o le whai ai lena. Wa o le whai ai, o le mā whau lena, e ngā lue e whaasino o le mele te tauna whai, o le mele te tauna whai, tu o le mea lea, a ngā lue pēlo mā whau. Ia o le afu na ona fua mai lea, o whaamanuianga lea tua. Ia pei lava o le mori mau o le tuspa ia, ngā lulue. O se manatu e whaavai mai tutonu o le whaasalanga lea ma le whaaolatanga, tati e ia atamu. Wa o le whina ngalo lea, tātou o tua, aua tātou toi manatu i mea ua tua nā, whaangalo mea utua nā, tātou tamu mo e puna wai. Ia, tātou mawhau. Ia, o le whina ngalo lea tua. Tātou ngā lulue. E ia, ona moni mauri tuspa ia. O le lulu, a lulu ma le tinga, a ngā lue ma le tinga, e sele ma le ori. Le tātou te le maua lava. Manuia, tātou te le maua mea le lei. Pe a tātou le ngā lulue. O mea le lei o manuia, tātou te maua mai i le atua, lo tātou wola. Tātou ngā lulue, i le taita inga o le anganga, tātia ia le ola le tino. Wa o le afionga le atua, whātitau i le anganga, afu i le anganga. Ona manuia ai leo i tātou, ia o tātou tamā, wana o ni upu whaamalos, upu laptap tai, tātou o tamā, ia tātou wafu i taimi uma. Tātou mawhau, tai ai o tātou ainga, tātou whanau, tātou e karesia, le alawa de ngā luenga, wa wala awina ai oe, ia whao ngāro mawhau, se i tulou lava o ngana whaingofia watu, o le mawhau, o ngāle mawhau, o na manuia ai lea. Ia te au foi, a whao ngāle mawhau, o na e ola malolo ina ai lea, o na e fia ai lea, o na e malosi ai lea, o na e tō anga ai lea, whai lea mea, wa o le mawhau, ia whape atu, o le lotu, taimi o le lotu. O le mawhau e whape atu, o le mawhitanga. O le mawhau whape atu, lau ti ute lea, o le ti akonu, o le tō ina. Le mawhau lau ti ute lea, o le whaifi au, le whape whaatonu atu. Ai pei o le autu lea, le whaasalanga lea, a le afu, mata, o le mawhau na te le ai, a le ai. Ia, le ai se ola. Ia pei na se whaamalosi lea mo tātou, ia tātou wafu, i le langona, ia te au, e ese lo uloto vivi i le atua, ia ona o tātou tamā. E ia ona o whai atu. E a mata le afu o le muau. O le tele o taimia la unga ai te. E afu. E le o le afu whapea ua vivela le whare. Ua vivela le sio sio manga. Le ai o le loto. Le mawhau o le alofa lea. E tuina atu pei ono o. Tuina atu e le leo mamoe le lei lona ola. Whanga le lafu mamoe. Whaftai te kari tonua. O le ala whaina teimi uma. E la unga ai te o te vaia. O te langona. O whapelea. E le whapea ua vivela. Ai ona o le mawhau ma le loto. E le ofile mu. Tu atu. Deli. E ala tātou tama. Tātou wafu. Ile li. Mō tātou ainga. Mō tātou whanau. Mō tātou wala awina. Le nei tau sana. Ia o ani whare tonu o. Nei tau sana whare ta mā. Ua tuana i atu. Ale asone nei. Toi a mata. Le tātou malanga. Ona whai waira sau. Whamtananga. Ina nei te wa umi. Whauta ile li whaora.
A le na aftoto Yesu. Na aftoto Yesu. Ele whapea. Sa ngalue, sa ti ngaina, se ngalue na whai Yesu. Na aftoto. Lona mawhauwhau. Lona loto. Le ngā luenga. Wofo ina. Maliu wai. Mo tātou. Ale nei pe lava o na mori mau. O le maliu ala tō tasi. Tātou mau wai le whāratana. Ia tū mau o tātou loto. O Yesu. Na maliu mo tātou. O na wha o mai leo sa u. Wha soa le nei tai au. Pe ano o whai atu. O mau le abanoa. Au ale nei o le abanoa. Ia. Po le ale umi. Le ua maua e au le abanoa. O te sao loto ai lava. I luma le kune la. O na wha umai leo la u. Sua ane lau tu sipa ia. Sipa ia ane lau tu sipa ia. Le whailaunga e iwa. Whailaunga mata upu e iwa. A le whai upu e fitu e amatai. E la whaanga tato tu sipa ia. Ka whai o e samalau tu sipa ia. Ia a whai o le ai. Ia ona whaafongfonga leo le a tato whai tau whatasi. Ia whailaunga e iwa. Tato a mata mai le whai upu e fitu. E whaangata le whai upu e se fulu. Ia a whai wa maulau tu sipa ia. Saunoa mai a mene. Ia la tato whai tau whatasi. Whai tau. Ina aluia. Ina ai lau mea ai male ori ori. Ina ai nufo o ia i lau waina male loto fia fia. A wā o lo fia fia nei le atua i au ngā luenga. Ia sina sina u ofu e le au noa. Au a fo i le au noa le swa u i lo ulu. Ia e fia fia i lo wola whaatasi male a wā ua e alofa i ai. Ia so uma o lo wola whaatau wā. O fo ina i le atua i a te oi lalo le la. O waso whaatau wā uma. A wā o lo tofi lea i le nei o langa malau ngā luenga. Wa e ngā lue ai lalo le la. O mea uma wa e i loa e whaia e au lima. I nā whaia ia malou mā losi. A wā e le aise ngā luenga. Po se mā whau. Po se i loa. Po se poto i le tuunga mau. O lo e alu atu i ai. Ia tātou te. Sauni e talia. Le toia fio mai o Yesu. Ia tātou wō ma le ori. Ori tamā. Ia manuia lava. Tātou wasa manuia o tō tamā. Ia ona ori swafo Yesu. Amene. Nā lo whaafitai. Mai tātou pati mo Yesu le tai au. Lea ua sauno atu tamā matua le tai au. Le ngata le whaafeiloa i. Whai o ia masui. Mo le fo il whanganga whaafitai. Ia mo le ia malmamalu tama uma al le tai au la tuatu na ia vanoa ia se lua a fai te suma ia anga isa o lo le bo uma na fai tatu fata lo fa le nei tai au ia mo no tatu taimi fa mole tuatu le vanoa Ele ia peuna ponga mai i ua o mati tato whaptai. Ala whaili. Ono le asa fwoi o tama. Se upo o te fia tā ua. Lo o le tusi nea o le salamo. Salamo e ima sultasi. A lona whai upo e ono. Le whapea lon whai tauina. O le whaamai e whaalua i le pongsa. Ma le mala e whano ai i le awa tea. Ia o le whai upu lea. O le tusi foi lea. Wane malu le akalesia. Ma le whapotonga. No uwhesilin mato maftanga. Le winga o le whamatalanga lea. Ana tali mai na pamatala mai na ita mama tina
Iau te le whai atu la e sa o au. Pon te whai atu fo e la ta o atu. E te ua tau se umai. Ai, o loo i ane mawhitanga i le tū lea. E tanga so o se tangata. E le aini tusi folau po ni tusi passport de whaari. E mana o mia lava pe a whai tō te na o mia le tū lea. An nā voi. Ia whawhio ta ia e ia apira amole na i. Su e ana mamoe. Ia lo inga ngā o e o lisi mamoe. E su atu. Ia. E whapea la se whamataranga ia te au lava ia. O le vai a inga. O tonu a inga. Ma mātua. Ma whanau. E maua fo e whanau. Nisi upu tā ua. O le whalongo. Ma usitai. Po le usitai fo i. Ma whalongo. O le alofa o le tua. Ai tātou te le talia. E nganga whiwhia o te whawhitai ai. I le au whai pese. Ne mātanga o whia o pese. Whawhitai ia pasta. Miriama ma le maenga. Ai mai se foi. E sunga ia Paris, mare maenga, lato le asapo o loo whapenana, ta inga la auma me whaiwhaini, matanga o whia tele. Ale upu lea whapea, whalongo ma usitai. Usitai ma whalongo. E tā ua lea ngai whanau. Mātua a whalongo tātou i Samoa. O loo tupu a ia lea mea. O loo i ele wha mai la tupu i Samoa. Ma liu mai lea, nai whanau la iti. Ai tua e a lea toi ina malanga pilaue. O la mātua atu e whaatohon, e whai le me moni, e tau le me moni. A la e whai a, ai maliu mai ana i ta maiti. A le upu lea, e tā ua tere nei whanau. Pe a watu la whanau i a o onga. Pe on tau sira fia, tu lau lava. Esen matai i, esen matai o, esen matai o. Pe a ona sau nua fo le tātou tamā. Mai mau pe ana, tu mai lava le matai u mai tonu o le maliu, le se maa tu lau lau. Pe a whaalim pe a ua e maliu. E rea e tu mai a, e te ratua e te whiu e sa ili po whea ia ia. Whaalupenga ia sau lei tu, ma lei tu, lei. Ai le ai na si o tamā lava lai tu mai e le maa. E whainga tāla ni tātou whaitau whapena. A watu whaela nei whanau. Ia o onga. Ia onga ia whaiwhi au. O fisilia e whaiwhi au. O ai sau ingoa. Tu lau lava. E whapea atu tamai iti. O a o Samuel. Ai fisili, ai toi fisili atu. A o ai sau tina. Ia o tu le tamai titi. Wai tele fo iswafa tau langi whalangi langi ale. Wa maua fo e tinaia. Wa fiula le tamai titi. Ma fau po ai le swafa la ta uai pa ingo ai lon tina. Ia to fitile o ai lo tina. A fe mai le tamai titi. Fa pea. O le lola pe. O le fa pea. La kiki. Ia o anga nga o kamai kiki wo. O fiu kau make ele mam la mai. I ngō suafa i ewa tau awe tina. O foi le tamā. Pai atu le pai au. A wai sau tamā. I o tū foi le tamā i le tamai titia. Le telo i ngō matai lau o whea vea i solo mai. E le sion tamā. A tupu mea alu do. Tupu mea alu sa vai. A le whai aku pa wai sau tamā.
Ia whai atu rola ia te mai iti. Usu rola pesi fo ngale. Lo lo to lau te, le lo to lau te. Ia lo inga. Ma lia o tau tama. O usu whapenga. Pe ia wala po a kele o kou. Ia. Whamone mole a. Tama e wange na e o tafa. Si o whatua awa ke e o whatua o lesi. Ai whamole e wane re si o whatua ma whamalia iai. Awa te to mumu pe awal wese. Wa o anga ngā o le tamai o le tina o le kupu lunga. Awa whamaulalo lalo e le tua. O na o lai ngā mea lai whai. Ai o whai lai, ia. E o whai lai le tina. Te alofa. Sa vali manai whanau nai to se funa whai mai eta ma. E ave i ma pōpō si toi ina. Ma whamari ai, awa ke kangi keo whapea ua whamawai aku i si auka ma. I arai so i funga si ho. Keo whapea ka mai ki ua whamawai aku si raka ma. Ia ngai so i funga mai. Ia. Whaptai tele lava. Ia o lea nganga lea. Ia maua pe i tātou le fia. Maua le whatanoa nei whanau. Ai vi ia le tua soifua. Tu fatasi tatu. A mai se pati mo te mai ana uma. Ma lo ma venga le tuo Adoration nai. Ia le wa mo le no ai tu la ia le nei tai au. Tasi le tapiano matautia sa iai. Ia o le sunga ia na uma. Tu atu tatu avanoa. Ha mole te. Sauni mai le tatu siva te akono. Sauni mai male a foi pese ia pe to tasi lua tatu moli mau ia ona failo tatu o tema. Malo se fua malangi mal tama me si tatu a inga ka le sia au swafa Yesu ia la leo sang no meltaita i o faftaile a mata tutaya. Ia la tātou wano i awa pēnā. Nau whapea o te whaitete i wala. O te tāwhi ofi. A o luma tangata miu leanga. Lo mawhau fau. Ua mua i le afi. O na tau talai lea o lo lau whaiva. Te vai e alau tusi le opu e lima whaman mole. O le tusi lea sa mātou talanoa i man mātou whaisipi. Tolua i aso ai ngā solo rolfon. O talanoa ai o na mea i tupu lo ainga. O na mtau tia o le atua, malana ngā luenga mo tātou. Ai le whai upu le ai walu whaman mole, whaangata mai sfultas. Ento e ia eleo i whai upo i sulfitu, whaangata sulm i le lufultas whaman mole. Ai pe ta ia o te sa ili atu i le atua. O te tuina atu lau mea i le atua. O le wa whaia mea te tele e le masuesueina. O wa venga e le mawhaitaulia. O le wa fōina mai le wa iail au le el. O le wa tuina mai fō i o vai le vau. E va e le mea maubulunga o e wa maubulalo. E wha e ina fō o e wa whaano noa i a saunga le muai. A besu mula fitua. Inga te ngā ina o ia na nua. Ona au fo e fo ai. La vai mai o ia ia te oi pupu ngā. O lona fitu lava e le pa ia tu ai se ranga ia te oi. Na te lava ina oi leonge ia te oi. Na te lava ina fo oi le pelu le taua. E te leilo ia te oi le sasa e lalo fai. E te le fefe fo i le fata fo e naina. Pea o mai. O le lainga muli a leo te fia
whaasoa ai pe o te whia. Whamanatu ai pe i nei tu aso. Na pe o te re whewhe, i le whaatawhuna ina pe au o mai. O taongai tu iai au i o te re whewhe, i le whaatawhuna ina pe au o mai. O tia tala noa i o whea ngai i opu ma mai o le tino, whea ngai fo i mani toa lua, whea ngai mana uo. Mai ua le i loa i opu se mea e whai o ana uo, a lona whai toa lua. I te ngā inga o ia i opu. Wa lei loa e i opu, me whaasanga iai, tau mai luma, tau mai tua, tau mai au tawha ia. Wa lei longa se mea e whaasanga iai i opu. Na pau le mea lea o se whaasa ilia ti ai mo mafuta ti ai. Na o le mea mau ai se toa while mu. O le nofo le i runga le lefu. O na o whea ngai ma mai ma ti ngā le tino. A o iai i opo i ona ti ngā ma ona puapuanga. Sa whia maua e ia se tō o manga ma se sosoan. E watu fo i ana uo o lona tō o lua fo. E leo atu e whaale le atu e sosoan i ai pe wha malosi ai. Ai o atu e whaitala e whaavai e sto ina. Talo whai e sto ina. Le maua se mapusanga ma se toa while mu. E le o mai whaitanga te ia ia. Wha malosi mai a te ia. Ai whaavai ia i opu. Mai loa i opu le whai upu na e walu whapea. Ai pe ita ia. O te sa ilia tu pea ilia tua. O ia na te whai loa mai, o ia foi na te tau mai le mafua anga o nei mea umalawa o te tupu mai a te ia. O le sāwalinga a le tātou soifuanga ma le oranga ni o le tātou iai. Tātou whaamoe pea i le atua. O ia na te tali mai, a te whae loa mai fo i a te au. Le mafua anga ma le po ngai o nei mea uma. Tō whaitau i ai upu a uoa i upu. I male tō lua i upu. E le mai a whaupunga rau vaenga ia. A mawhau i ai mo sa ili atu i ai tala a uoa i ai upu. Tu sa lau a whai maile o li. I upu. O le tangata mi o tonu. Se le tu tupu ini mea whapena. O se whalonga tu la u. O mawhau e le ana o au o i upu. I o te whai e li tala whaale no whalongo i ai. Whaonga mai ale. Tari pupuni e pola e. Ia ngā. Whaonga mai le mea ngā. Ole. Eu ma whauwhawa le lo a inga i ben tupu ai. Tupu e lo a inga. Ma si o wuso lai titi lea li sunga whawhera inga. I ole vai taimi tonu a le so o amaliu i tonu. So amaliu i tonu o whalongo i fo i lo whapea. La mua e whapea i au lea tua. I o ata ala i le fisile si o uso. Le maa lie ia te au ole. O tala ia i opu. O te whapea o whaile nei i tū la mali nei vaenga o le aso. Tātou onu sai o hawhi tā ma pupua ngā o lo whea ngai mai tātou. Tātou sa ili pēa i le atua, tu i le atua. O ia na te whaai loa mai, whaali mai
le mafuaaga o nei mea uma lava. O la foʻi le lei o lou soifua ma lou olaga ae oo mai loa ni nai mea foʻi ai e lē tautileʻi oo i mea lea ga oo i ai le tamāloa lelei pea sa māloa manono e le oo i ai o nai tamaʻi mea ai tau te iai le taimi nei te ua tele le faaseā ma le fai mai ua maʻi ua a lele foi fai mai ia faataoto ia Salomon aua e te ua mai leia oe i upu o lou gutu ua mai leia oe i upu o lou gutu a e tautala la e te maʻi ia i te maʻi a e tautala e te vaivai ia i te vaivai lava a e saunoa mai foi ai te valea ia te valea te valea lava ia le suafa o le tua le tamā fai mai i opu a o aʻu nei o te tuupea i le atua o ia na te whailoa mai mafuaaga o nei mea uma fai mai ai foi lea o le tatalo sapakuka ina ua mai ua le fua mai le mati o le ai ua le fua mai le vine ai a o aʻu nei o te tuupea i le atua o le atua lo whaolataga na te whaia me sili moa. Ona suafa Iesu. Amen. Pe iai saisi te mai tasi ala vanoa. Ai whapupu. Sauni mai vasenga le te akono mara atu item. Pe a uma le whasoa lea ia sunga ia Eric o le aluo mai atu sunga ia Yopu ia lewa suma le sunga ia Whaimasulu. O fia lava o te alu le fale o le tua. Sei mawasa o awanoa. Sei ho whaptai ai. Yo matua. Tama apostolo martinga. Via la le tua ili nei taia. So se mea lava fo i wo mana o te whaia. Wo na fo i lava ma o te whiriwhiri whatasi ma le tua. Whatalo whatu mama dad. Whaptai lava mole. Tai na wa. Molo uahinga. Ia atua fo i manisi. O le a manuia se whatu saito o le a fuatu. I sau wa unanga. Mo le tua ona o lua. Mana ia hea upo le tusi, o le salamo se laus fulu ma le walus. Ma o le tātua wanoa tātua whaitau i aere whai upos fumu le fitu so walus, o iewa ma le luas fulu. Se laus fulu walu le salamo. Whaitau wina whai upos fumu le fitu so walus, o iewa ma le luas fulu mo i tātou. Tau ma whai atua se tala le nei, maenga le asu, whai o le atua. O te leoti, o te ola lava. Mau tau atu mea na whaia e Iowa. A wana matua hawa mai Iowa ia te au. A wana le tuina u ina uti. Tō maia ia te au u whai te tō o le ami o tonu. O te uru whale atu iai. Ma o vivi atu ia Iowa. O le whai te tō o le nei o Iowa. E ulu atu ai e o ami o tonu. Hallelujah, hallelujah. Ma vi ia lava lo tātou tua. Manu ia o lo loto. Ina o maa fofa watu le sabalinga o le olanga. Na o savali mai ai ma o ui mai ai. I le olanga le nei na o whanau mai ma o le olanga anga sala. O le olanga i le ma whai au. O na whai lava se mea ai. Pe sua au se mea o te lafi ai. O lo si o mia o mai ni usila atoa ma le lalolangi atoa. E le ai se mea au i mwhai o na whai ai. Ai o te whaapitai i le atua. Wana o ia ma whai o na tātou solo i ai. Whai mai le whionga le atua. O te leoti o te ola pe lava. O te leoti o te ola pe lava. Se i o tau mea ua whai e iowa i a te au. Na ia matua a o ai i a te au. A wana le tuina au i leoti. Le melea.
O tula ia I fai masulu ma alanga tu ia Iova. To mai ia te au fai to ole a meton. Se ia ulu fale atu ia ma o vivi ia tu ile tua. O le fai to ole nei Iova. Na o e a meu tonu e ulu atu ia. Whaapitai matua. Manu ia la sa tamade. Manu ia la sa tamari tatu ainga. Ono Yesu. Amen. Sauni mai le tatu aitema. O le sunga ia na uma. O le tali le na al talo le tina ia lili. Sa le mwhaio na ngangana. Lea watu e molimau le fionga le tua. Vi ia le li. Sunga ia iopu ki pisi le nei nei. Tali foli na al talo le kena. Sa wafa o laina lea watu lumai I. Whapena fo ila le sunga ia whai masulu. O le talo a Katerina. Mai se pati mo le atua. Ana le se noa le atua sa iai I whanau o le atua o le tali le atina. Alea, ua mawhai o na tautala, ua mawhai o na wha malos, manu iele a inga. Sa aunle tua matim, a le autalvou, sumal se sungal teita e. Tua matim ati akono. Ia, vi ele tua le nei tuaso. Ia, mai sa pati le na vi ele tua. Ia, umane la udua tala le fai wa tatu lunga ifa mun mole te akono. Ia, fai ele leo fa tau va fai ma. Ufonga fo yo so manto tama fai fi au. Le sunga il fa finga ia au vasa, ia mai se le tua ia fotu. Ia, fa manuia ele sa tama so tanto tama, ia mai se ia o tama mo le maolo le nei sa ia o le ua tapena ia vasenga o te akono ia o te akono nei o te akono le afia ia tatu son tatu e kalesia e fai te akono masui o tama ia e faatino se ai tema le nei aso ia na o se tasi ia ai tema e nga o le fafo ia minuto le siva na te akono ia ai fa malulu atu la usunga le fai au ia faafetai o leo tu mai siva te akono I luma ia faapea ai nei matou e le toi faataunu ua le matou aitima ona te o tele nai te akono e fiao le fale pea uma le lauga ia ae faafetai ia o leo ua maua le matou avanoa ia ma le agaga faaloalo E talai le atua, mose mose, mose mose, loto tele. E talai le atua, mose mose, mose mose, loto tele. Loto tele. Mose! Fa'alingana ile mose lunga le maua la au te talana mu ole meo koai ele ia faina la au ile afiwa sao ole fa'alingana ile mose lunga le maua la au te talana mu ole meo koai ele ia faina Wow.
au inatu o oi ai kupito. E fa aula mai no nu. Ua o mai lele o la totali. Mama pasa wanga aflao. O se au inatu o oi ai kupito. E fa aula mai no nu. Ua o mai lele o la totali. Mama pasa wanga aflao. Malo. Cho cha mer pese. Se la mose mana la usiva. Ma na ya chele ama next year sa uni mai perma sengo chiakono. Lewa ya tultale nio na chiakono. Ai a fayola e alu le fale. Mana tule la unga tsoe matamata ya ina nei. Wa leo te whalongo atu ai o le la atu ua le tātou lotu. Ia le li. Sao ni la fai pese. I peia le o peia o le whale ainga. Ia mana tua o le la tātou whaafonga le fionga le tua. Ia ele nei aso. Tātou tamā. Ia whaamanuia e le tātou e kāle sia. Mese le sao tamā. Ia ele nei tai au. Pasa Miriama. Ya, so mai statu pese tafia siva ya ai se yo tau sang fo. Tani mai la le tatu pese le nei tai au ia no tuina atu le tatu tamai le fionga le tua.
so many things. My God has been so good to me. I have families and friends who share in all that I do. And if I lose it all, and I'm left with nothing, nothing at all. But if I have my Lord, I know I'm making through. Jesus, the only reason I live. And no other reason. You are the only reason, Lord. Jesus, the only reason I live. And no other reason. Oh, there is nothing in this world. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live. Hallelujah. And no other reason. There is nothing in this world. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live. And no other reason. There is nothing in this world. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty, longing for more. Jesus, the only reason I live. And no other reason. Hallelujah. Tato talo. After tamai te fetala yala upu mo imato. After lau tala lelei. Mato te toino nofo I lalo ma mafau fau. Lau au mai lau tala lelei na ia mato wola I leola moni. Father, we thank you for the revelation of your word. It speaks to us because there's nothing in this world. Nothing. Only your truth can speak to us, can change us. After it, Famanuia mo imatoila sautama. We love you, Lord. In Jesus' name, and everybody say amen. Maisa upati Famanuia mo. Na luenga la kekesi. Yeah. After ili ngaluenga li drama team. Ini yasu. La tu launga fo ilea. Natfulina oli launga fo ile tupatama. Ai al fa malosi le ngatai. Ai tama mat tu fo in fine suyo. Tama uma ya ma. Le launga. Ma fo isi atal nei tai au.
whawhela e te fōi se tamā, ia, po se tasi lava ua mawhai ona tātou mafuta ina nei tai au. Au te whia tala noi lo whina ngalo o le sila le tala le lei i le mea lea tau o le tamā. The view of the gospel to a father. Ona, pe whailol to lua o tangata mwhaila na whanau whai mai o le tamā. Na su alau tusi le mua morko nita lona mta upu e wha. Whai upu e se fulu, mua lama se fulu lima, ia ai alatu le whale. Ona o le tusi le na o lo o tala noa ai le apostolo ilanga misiona po le tausinga o le kalesia. Ela launa taua, because we need to live the quality of being a father. E taua i o le tātou wola, langa o le vaai le tala le lei il mele tau le tamā, e leo se mea na whanau mai masa tangata. A o le fausanga ua fau ai le tangata i le maua lunga o le level o le atua. A whai maua lau tusi le momorko nito mta upu e wha, whai upu e se fulu ma le lima. Tātou whai tau uma ia, especially the fathers. Let's all read. Whaftai ia. Awa e ui ina toa mano o tai tama ia te outou ia ke riso. Ai peitai, e le e toa tele outou tama. Awa na o whanaua outou i le tala le lei ia ke riso Yesu. Even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Nona winga, e toa tele tamalo loa, ai fesilingia peni tama. Nang ole mele ole tai tama, ole tangata na na whanaua tamaiti. Nana tausi tamaiti, nana tai tamaiti, na te ao tamaiti, a o le whaima tamā, e ese la le vaaia le tala le lei. E mawhaia lana e wala awa e oe o le tamā, po le tamā lo le tamā. E mawhaiwhaina wala awa lawa e a o le tamā. But the gospel see a different view. Ai ese le vaaya le tala le lei. Are you okay? Melana e whai mai ai. Peto a tele ata malo loa na whana naua tamaiti, matausi tamaiti, mataitai tamaiti, ma wao tamaiti. Whai mai, e leto a tele ni tamā. Langa o le vaai lea a le tala le lei a Yesu, i le tu ai ngā quality o le tamā loa, e le se tamā alai ai an tamaiti. Langa le upu lea tamā, o loo tu uina i le maua lunga o le atua. Me lea a e ta talo, e a o Yesu. Whamai a outou ta talo, i outou whapea ane, lo mātou tamā oi le langi. Prayer is presenting you close to a father. O le ta talo, o le whaalata ina leo oe, i le me tau o le tamā. A o le atua.
E ala na whaingata ona talia i utai a le atua o le tama. Langa lātou te lea tali tonu e iaisa tali i o le atua. Ina ua whanau mai Yesu, mawhai mai, o le atali i le o le atua. O le whaingata ian talia Israel le talalna. Because they don't believe that their God has a son. Are you okay, church? Lea la ua sau le atali o le atua. Whai mai I tangata. Au tau tatalo. Paua leo le ava noa tau te lata I le atua. Awa e ui aina tapua I Israelu I le atua. O le makua mamao a. When Jesus teach the people, if you want to come to God, present yourself. God is your Father. E to se fulu ala lau whanau. A ele malama I le quality o le me tau o le tama. E se le vai le tala lei lau sunga. You are just a guardian. Oi o le nao le tai tama. Na na whana nau mai au tamaiti. Whawhanga tamaiti. Tausi tamaiti. Ai ke le maua inga. Le manguia o le me tau o le tama. Me la ngā lea te lea ia me tutupu I le lalolangi. E le iropo le arkadi. You blame the kids, and your sons and your children blame you. You blame the mother. Sau foi lau toa lua, kua inga oe. Langa e tā ua I o le tātou wo o I le level o le mea tau o le tama. Ue wa ai le atua pa, ia e whai mai o le tama. O le atua e le ta tau na lata I se tangata anga sala. Ai matua I a fio mai lava le atua became a human being, fai matangata, e tai atu tātou I le atua. Ai tau le atua o le tātou. Fai mai lea. When you accept Jesus, a e talia Yesu, ua tau whanau wina oe. O le me tau o le tau whanau, ua whai le atua mauta maa. Whai mai, e leo le toto lau ta mama lau tinana e whanau mai ai. Po o le tai tamana e whanau mai ai. E leo le loto o mātua, e leo le mana o mātua. Whai mai au le atua. That's where the world is facing a lot of problems. Why? E lengi kakalo moi, e sa oile, e sa uanga de sugar ki ako, o le mapungia. Awa le me voilea, na na peini tau loto maiti whainga o te talo. But la tau te lei loa, prayer is taking close our relationship to our Father. Langa, ole mele ole mawalunga le ole uputama, ola ye tu tonu le paia, male mamalu ole atua. The more you pray to a relationship close to a Father, the more you receive the glory.
O le whai o oe matangata e te lata i le atua o louta ma. O le au mainga le o le pa ia ma le mamalu o le atua. Menga e ringa whewhesa kangi ake oe pe ai pa ia ma e mamalu o le tama. Pe te tama le leia. A ele mauaina le pa ia ma le mamalu o le tama. E whewhela oe ki Apollo. E whewhe tātou I me tupu. That's why we are scared to live in this world. Why? Because only the glory of God that covers us. Ele turinga tasa tani. Aisea, e ilo le lei mai ale ti Apollo, le mamalu o le tama le wau fiu fiai oe. Ona e te mā sani e te tala noa I le tama. E te mā futa I le tama. E le I whāngau e Paulo, ka haka I e tau talai Paulo. Whamai, o hau o le tau tama, e le I whāngau o le mangawa o Paulo. E na whānau o le manawa o le tala le lei. A lai whai mai Paulo, o langa whāngau. E le tau ngō whiela u loko kou ka ua hau o kou ka mā. O le taimi o le wha mai. O vai atu le lotu, mo le isa taimi o hau le lotu. O whai mai taimi mātou whale le lotu. A o le tele o le au mamai le taimi le nā. Te loe tau tala I le mele. Are you the real father of the church? O oe mo I au se tamau le lotu. Now, where live I atu le lotu? Are you still the father of the church? Ai, sau lea telefoni. O isi tangata o te lei wa ai. Ai vili me Australia. O le wa avela o tōru al whale mai. Toi titi aoti. Toi ala o whai atu. E kere loku I au ki langi. E sel mea ke loku wai. O le mea le pe fasili mai le leo I ate hau. O lau whanau lea. Le wa wala au ati ate oe. What can you do? They are far away. No mātou tamai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai, lo malo. E le ngata, ia ufitia oi le pa ia, ma le mamalu o le atua le tamā. But you live in the kingdom of the Father. E te ola ina, le mea tau o le mālo le atua, I lo wola. Menanga, e ke le vevesi ai foi poro ki kia le laulangi. Aisea, langa e se al mālo ke iai. E a whaima e whaali I ai mea ia. Tau mai ai. E leo e tangata le mālo le atua. Mele, LEM, o le māpūngi ia. The only way to survive, ai tākou, be in the kingdom of God. I say, matus pa ia, every kingdom will be destroyed. So it's whinga maloa. Okay. Ula epe kalia launga pele ai. But the gospel is always the gospel. Or kala lei ai or kala lei.
I'd rather speak to you the truth. You know, look, I'm going to meet oi. Okay. Hallelujah. I study a different message from all this week. But it is over Yesu. Koko kele nga keilon me ka o last minute. E keilo oi. Whaka mawange i ala umakua i lunga laulau. Ala winga ala utala woile. E tela ma ukusi e saula uma vau. O pek te whaai e ku iai. Pero te lei loa le mea te tau talai. I wait. Na tu e whala unga e muri lai tema. E musu mai i al posi. O fai mai nel posi le hosi. Whaatali lau la unga. Se fai mo lai tema tia kono. Yeah! Whakau le leia man lei maua sa umakua. Lea la o te whaafetai le tala lelei. Na te whaali mai a te hau. Inga ia o iloa e manguia au pe a whai o au o le tama. Ilo le tau e tangata, Dad. Ai toea a whai mai se a ngelu. Salapu. Ele o se tatu kou tatu. Fai mai lo Yesu au tau tatalo. Iau tau whaape atu i lea tua mamalu. Lo mātou tama ua tātou a vatu tātou. I luma o lea tua like a son to a father. Na ona a vatu a aluane le mamalu o le tama. Ufi e le atali. Melna, e mawhai ana tai tama. Ai lei se ufi o rau whārau. Pe whaife au, a le ai se ufi. Moi soli, e solo mua al whanga ua le whaife au. O ngai lei se ufi ale tama. Na unka kama. Nana whanaua. Nana tausi. Nana whasusu. But there's no covering. E whaalongo mai no sa tani o e tautala le suafa o Yesu, e vai le anu. E whaalongo mai no le mativa o e tautala le suafa o Yesu, e anu. E sola. Langa le te tala noa atu I lalo, the revelation of the Father. Nelea, atana no nei me tutupu ia inga ma mena. E fa malama ele atu ele o loto fa fita auti. Let's study. Mena lin fa mai Yesu. Ele la ititi tala le Yesu. Au tau talo. Yo tau fa pe ane. Lo ma tau tama. Peto o 4 miliona lalangi. Ala tau iloa o iluma le atu o lo la tau tama. E ufi uma I le mamalu, ma le mana, o kama. E le ufi I o tātou mamalu ma o kako makautia. E ufi le mamalu ma le matautia o le atua. Le tama, le mawhai onga. Ave ei tāko. Pa ia lau suafa, ia o mai lo malo,
ia whaia lo fina ngalo. O le me fo ilea, e lainga whai ngofie o na usitai tangata. Ei lalo, o le mana, o le tamaa. Mai, si ka kiri lo e se po le finga ngalo ngai o le akua pe le ai. O ina e te iloi. Me vai na leina vai mai au tau ta talo. Au tau ta tau tu iau tau upu. O le wingo tau tu iau tatou upu. O le kele o kako upu e whai e tako kakalo ai le mo. Mua tu mua tatou ta talo ia tatou wha upunga. E winga laua kuai male. Mana ngā whara kako a inga. Ma wharu penga o le kako ngu. E wina la uma tua nei mea. E whaua ia tātou tatalo. E whaamana ia tātou upu. But tatalo is very simple. Not because of our good words, but because of our relationship with the Father. E te vai atu I lau whanau. Wau si tai mai ake oe. Alu ma le kupe alaku whao ngā lelei. Alu I lau ta avale alaku wa ai wha lelei. Aua. Whaingo fiata mai ti taimia mena leina whao ngā tai tama wafu I te mau ai le lima ma toso mai whapea. E olo na me tua whai maso tamaiti. E te tanga atu le lima e ako le lima o ka mai teki. Ngai whai mai lea, e ma kua whainga tā kere ngai ka maiki. You need the covering. The protections of the Father. O le wingo tala voi lea. We spend, wa kere kaimi alu kakalo. Piwa, ngau kaimi mau. Ai lengi mea mo. Me va ele lo e po o le langi ngai me fa yak. We Pentecostal churches asisiva mai ngai. Se kia lalu malama a church. Se kia lalu malama. Tere nofo e alofa I lau to olua. Kele ngofo e alofa I lau whaangau. Nangai eser kaimi lai le lei aita maiti. Eser kaimi le lei aika maiti. E a ola Yesu leo utalo atu le Luka mta verse 5. E vai mainga ia. Le au whai lotu a iuta ia. O le fia ia o tangata anga sala. Matangata matelona. E mafuta ia Yesu. Vai mai. Wa ai whaatasi Yesu matangata anga sala. O lo le tutu mau mai e saulu mui muinga. Aisea. Wa fi wala tau e ngā lulue. E le ilopo le ala la tau whainga e whai ai tangata anga sala e sui e tangata anga sala. Me whana nai alina whai longa tangata ngō fia le lotu. Aisea, e lau te le mana na uni au lava vale o mai le lotu. Lau te le mana na uni au whaaleanga mea o mai le lotu. They only want good people. Harfasili, lale wingo look.
Na le taimi ana le lei ai nai tamaiti. E te whai me le lei lau whanau. Ai olo ina watua le lei isi ai leanga isi. E fia onga isi au kaka isi. A matalona e sel whai ngolau. O te inga. Ta lolo leo Yesu ila na o onga ni. Luka mta was fuma lim. Whai mai. O le whawhine. Ua paura na tupe. A ua pei. Ua whiwa soe. O le mele tau whaamala malama Yesu. Po le ale loto whaata mai su e ai. Le mele wale iloa. Alu loa au maile. Mo li. Matuasa eni uma ilunga mea uma ina ia. Maua maile tu pe ale tasi. Na ona maua ai va ai tango al telefongi vili o yanga wo o mai lewa utapena ina le ainga ole ai uma tatou fia na leiloa lewa maua leilo pena tali mai leisi wo e whaiengi ainga ngā menga, kasiri menga maua angala, ai em fia. Well, it's a heart of the Father. Mena e whai mai, ku sa pe ko a kasi, e salamo, e vivi a ngelu ole, langi. Haisa. That's a fatherhood of God. O le loko whakamaranga. Whapea. Ngā ko kasi. Se kia ia. Le telekupe ia maua. Kia i ngā me kasi. Ai a whaamatala i Yesu. Te vai eie. O le loko le a whaakama. E le manga o anga ke misia. Se si o lang whārau. Loko ngā whaakama. E le moe le leile pō pe a vai mai. O langa i loa lenga o lang whāngau le au karavau. La alu lang fa o lang fa ngau fa ngalu nga. Pela utala o Kini fa mkala nga ki ki or kamir fa mai. Maloi makai. Moe loi makai. Praying for the church. Pai mai lo loko. Eli amai fua ele ku ala fa ngau fa lenga. Taimi mau te whala talata i le atua. E au mai ai le atua i a te au le loto whata mā. E kau se loko. Te le whaakari se isau se se whaise mea le lei. Pe whaisonga wala au winga maka utia. Pe whaofo au i lea. No, your coming is so special. Langa o lau tatalo lea every day. I lato uma ua e tu uina i tonu o le LEM. Lea tua o i lato uma e te tu uina i tonu o le LEM. Au mai le loto ia teo. O ke katalo i mo lato.
E o ile utala vo. O inai whanau. E salva ai ai. Ele se ilongo al whangau anga whangau lo ua mangama. Ele i ngofo fua au mai ele atua ta mai tina i tono lotu. O lala le malosi e kausi ai. Lala malosi te tatalo ai. It's a fatherhood heart. Mo le loko wha le atua. Whai ai. Me tau pati mo Yesu. Whai alo fina ngalo. O le loto whata maa. E te waai atuai le ngā wai. O e muli muli a te oe pa oe. O le te taita ia o se taita i tama. E vai atu. E usi kai. E whaalongo. E au mai o latu loto. I le mea le te mga oai. Aisa, e se a taimina e taitai ai ma losi lo a taitai ai. E se le kaimi e mātu tū ai ta maiti, ma malo lo ka maiti, ma influence ka maiti is tangata. Iana e saurole e whai le atua, kua whai nga kākele ngai ka maiti. Ta sira kala le ko o lou le i loa o le loto whaaka maa. Nea lai te kūmara sasa saungi sasa ai. A wafoi. Nau nā luatua o lea tali i whai le tamā. Au mai vae ngā oa lea. Wai atu waru lea tali. E vane iana uo. Ta whao ange i whea. Aluatu alea tali i sa lata i le tamā. Aluatu wai atu o tā whawhao mai ma le pua. E like, a sau nei lo atali. E te iloa ia na tala le mea na iai. A e whaalongo tu nei e saua ngā muka paa. E te iloa fo ilana mea na whai. O whaapea. E se fo i mole loko whaka maa. Lela o saula tali. Sai o le papua. Ua manongi le manongi o le mea sa iai. E whamere tala tu spa ia. E wai le fusingar ka maa. Ana me kele whai ana ua kali al mumua ka ele sa uai. O le mafau fau ka maranga. A ele sa valid melok fa ya koe sa oi. O la lima ono poto le fale. A le akuli fa mo le farka vale. Nanga esel mangongi la mangongi ai. Why? Nei se loko fa kama. Nga loko fa papua. Nela tu lau. Vai ngai ya o tu la fono fai mai mose ha o mose ha. Ai mai tu le au fa longo ta ma le u la vale ma le u sala ma le u. Sole sao fa fai mai ma le atua mai Yesu. Ai mai Yesu. Fa fenga la kalaka ya Yesu. Ora to mafuta ile loto fa tama. Me whanga whaingo fia Yesu. Please, Jesus.
I'm very can I sit beside you? I'm very stinky. Can I sit beside you and eat with you? Ama Yesu, come. E huia inga ele ka ele. Sao? Ele whaitau e Yesu tātou leanga. But he died to cleanse us. Ele I whaiaku Yesu lau angasala. O mua e. O mayai. O ka ele o mayai. Tala whaingar ka maang whailea kali. Na sawa o lae. Uma esel manongi al papua. Halua kua fusi. Ma te le popole pe a. Le mangongi o longa kali. Pawal mea. Wanga maua longa kali. I le loto faa. Tama. Hallelujah. Yeleli Mengai wai oke akama. Kala lek. Nanga lau ke malama I le loto Yesu I le tangata o se. Hawai mga o loto nga kanga kapa ia. Pa whelanga mauru mai tangata se. How can we change sinners? Wafo yo tangata se. E o mai anu nofu wha tangata ese I tonu. Ki longo fialo wa kari o se. Ki wakupi whaale laka mai a ke oe. Sau ngofo mai kua I o. Lei ele o kua ka wharsawha o kua ko whale. Hallelujah. Vai vai le a sau mo tangata ese I tatou potpotongol ne. O fia sawa I luma ai ona o ia tangata ese. Sawa le no foi toi o, no foi toi o ina le ala inta fa o ta maiti. Fa la velava kia ke o e fia fa longo la unga al fa la velava ngai ka maiti ko pala u vale. Ai ana ele tangata ese. E te suma I luma so aku o ka ko fale ngai. E ala na me ese ina o fa yatu tangata ti akono pa mole o ngai ala lai fa fe au. Mai o sole ke fia fa au vai so fa au ti ato. Ole e tangata ese pe ale ai se loto fata mau le loto. Teo te mini, la tele tangata la ka milo. O le lopo fele loku e ho iai. They don't trust the church anymore. Haizea, e te te pupula mai ale loku so le pengi fika. They don't have a face to welcome the coming people. Mena ele fai ngofia nga luenga te akono. Ua fo nai te akono. La fo ye, la tau te whaasanga tu le whaasasepa mai o ai. Ia a whaasasepa mai la, au te akono ele ai le tai au sa uai. Ia e kaulau sa sepa ilanga sa sepa. Ufa pele o au lau te tatalo amo si au whanau te akono. Ia lato maua le loto whaatama. A fongi mai le isu o le. E hita mai. Alu atu ma le solo. Solo e se ai le isu. O i solo te ai le. Whaapea lo leo tangata le whaapea. Sa o al tala le tuspa ia. Whamai, a e, hanga le lei atu, o le whaafaulai leo malala, e susulu ai le loto le lei lai le tangata. O tangata lai leo le lei, oka, o le tele i o nai mea lai fetolofi le uru, sa o ia, me ol whaai ai.
Ai mana o mia lo tātou wanga le lei iai. E manga o mia lo tātou wha maa ngalo iai. E wha aputu ai le malala. E susonu ai le mea leanga. E le sunu i se ori wha mole mole sunu mea. Alright? Amen. O ho o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. E peo na whaia le langi. E te whaalongo to tonu o lo ainga. It's like heaven at your home. Nana o atu o tamaiti ki mai lato pese te whaalonga tunga. Vivi i le ali. E te wate fia lau whanau i mea whaalea nganga. Langa i wai ai le loto whaata maa. Wa sui e tamaiti. E lai se te loko whakama. Nga o le moe au lako ka mamala ki ngā o mai loka maiki ki le aka valea. La e alua mar telefoni, e nga o mea valea le makamaka i. Ka foi o aso ia e. Le whafonga mari kere ko inga ia sa makamaka i R21, fonga le yakifa. O kai milingi. O lengi R21, o sau uma mea ngai kere fongi mea nga. Papeli te awhai mai Yesu. Ko anka karo. Ai awhai mai kakaro. Pesore papo pu ke le kakalo. A o mako a mo ingi ngai sore ko nga mako ka waso mo ingi ai la mo ingi ai la le umi o ngai kakalo. A nga o kakalo fa atu mui upu. Ai le se malu o yai. Me fornga ele fa se me sui. Fai mai lo le kwa ko lo so ai le ya se me o sui. Tu sa ale fale o le a inga le fa o la inga. Ma fale o le au o lotu Pentekoso. Kanga umanga vivi i o fwoi e sa mea lai fai le fale. Ai a fai ako mai o lalo langi agi kau keo lai o lalo langi anga sala. No. Au le fasi a inga tākou. O vei pese o mau ki ngā whano vai. Te vai foi lai le foa ia le atua. Kai au malau. E te vai tu foa ia le atua. Skama i taimi ale te whaia le tatalo. O le tamalangi. A le tele ia o mea lai ko pongo. E tasia longa whakaungu inga. O le loko whakama. O le atua. Ia kako. Mea whatui, ke tiango, e kele aisi le atua. E te whaula lua mawhitanga lata. Oi o le akari, oi o le awhinge. Irka maa. Fua i mai a te i mātou, mea ai, e te tau ma le aso. Te vai atu le loto whata mao le atua. Ngā ke au mai ale mea ngei. And he prepare for something for tomorrow. O ngai te iloa, e tangata lai, a inga lai manguia le loto whaatama. I le ngau mea. Lai aini. Ala ta pena mai le atua mea ai taiao. Me au mai a te oe, always fresh.
A whawhanga foi oi le a fionga le atua. Whawhanga oi le fresh. Ngol me vangan ki ngā whakaringa I lala unga. You need to eat from what is fresh. Ai whai pē mai lea, sole, le kusipa I ale la, sole, fau ala mea ka te whaalonga ku iai. No, it's from the fatherhood of God. Mai le loto whaatama, o le atua, ngake, sau iai e, whawhanga oe, e te lata loa, I le atua le tama, I o waso uma, e te vai akui mawhau whaunga fau, e o mai. Te vai atu langona fau, e o mai. Pinga ki sau e pupungi tia mea kuai. Ai au mai mea fau, I ai tātou. E le ai logi mea fau, oro kako mai tau mea ia. E le makiwa, ai maona. Ue vaila le na sauda tama matua. Vai mai. O whaile ainga. Whailo I le au auna. What's happening? Nan mele tupu. Whai mai. O lo uso. Wakaria lo kama. Na leanga. Na oti. Wakaria lo kama. Hai vai le hita. Sau kukui fafo. E sau ele whau e latu tolu e fia vātasi maro lau sa leu sau. Ai aru kou whaali I ai kukui fafo whaali I ai. Sau lor ka ma. Come on son. Come in. It's your brother. Come and enjoy. Whai mai. O ki ngā inga whaikako wheau. Mea nai lea ngai ai mea mafu. Mea nai lea ngai liwa ai mea se makai mi se. Whai langa ke mai tau ar se o longa uso. Nga ke rei lorta I mi lenga sui ai le lotole. Tama. Melna. We all e kofu maka kong background. La e tea lala I kongor farsa. Te ia le mauru mai o lesi whai mai, o sui. Ai sea, lana te mai tau a mai lau teimi a soia, nga ke lei loa. O peia oe o le atali I le nei oile. Sai pua a, le wa sui al ka maa, e le mala mai. Ai a te oe nei le loto pole. Le loto whaatama. I le kuri sei whaisau whana. Haia e wheiloa I tangata. E te whaka alofa iai. Welcome brother. E tangoku fusi mai. E ke le popole po a upo ka ngaka whai iai. E loku I o. So le ar wha le ko ngungo. Le ami o le anga ia. E le ilo sui le tua. Ese la whelea ai a tangata. O tangata, wheiloa I pen tai tama. Ma tangata wheiloa I ma loto whaa. Tama. Church, we need a fatherhood of the Father. Peano vai atu. E rika ka uso. Tak wheiloa I vaso lea, pe asa u. Ta sale la sa. O tangatan. Sa I tai troma timi. La waru e whaile lotu o mai lata wa inga mai pen whengarak si whai au lako lo. Whakule kou. Alo. Ia taimi o mai matu tatala noa and I encourage them. Te mana tua. Whaile por kalame a tātou lismo leva. A sau tangata na sau por kalame whai mai. Whaapea uere loku I tanga kalia. Whakea. O le whaale tō mua mua leo makongu.
So le ala o whaalongo i so le pei a se whaife au ka ngakatona. A he whai ilo uloko, se wa me meka. Wa vai atu, i le tangata, e se le va ai ma iaia le lalolangi, e se le va ai ma iaia le tala lelei. O ngau le loto, whaaka mao le atu, ang suia i tangakane. Ne o mai la le lata wa inga wha mai mga e lako whaifea. I agree. I release you to go. Haro, whanlok. E re la kiki. E ki ngā. Ai mo le loko whakama. You can do it. Kangi a leo lau kama. Langa ese amo le loto whaataitaitama. Ese le loto whakama. Whai mai leo le tala Paulo. E afe maafe taitaitama. Ai le ko kele ni tama. Because there are many means but lack of fathers. Church, that's it. God bless you. How's your best? Over to Dubai. Tatu tula ine chao. Bele bato ila ufafta ile tua ile nei chao pole nei au aule. Fo ya tu levi inga ile tua ona lana upu fola ina mo ita tau ile nei chao. Momoli ya tu le nganga fafta ile tua. Fafta ona olo tatu chama. Salo ile nei chao le inga LEM. Let's pray for our dad. Yes. O te mao le LEM a e la ngona le leita o le fionga le tua. E nofo le fale o le loto na ia te oe. Tātou te o ma feo a i mea tātou te iei o le loto o lo ia te o. Nā me se le mutua whawhitai a i le tua. Oh, Sorokosa. Le loto fata ma le leita. That's our dad. Yes, yatu lo tatu fafitai si yatu ia iluma le tua le leita. O faman uia mai le tua le LEM. La le tatu tali le leita. Po le leifo ia o uli el fafitai yatu. Tatu ta chalo fabito mo tatu ta mai le taimile nei le fai wina le tatu sauninga.
Yes, Lord, we pray and we pray and we pray. Whawhitai ona oe, whawhitai ona o mātou te mā. Mātou te tuina atu I lo wa au, lo mātou batua lo na soifua ma lo na ola whaongaina I lo mana. Whawhitai le loto alofa, le loto whata mamone. Wa mātou lagonga, se wa mātou manuia, wa mātou fia, wa mātou maua le ola fia ona oe lo mātou batua ala lo la soifua. Ia vi ia oe lo mātou batua ele nei tae oe patpatia oe. Yes, go masira. Yes. Sing it again. Whawhitaila ia I le tua, mātou vi ia oe. Te fia o te tau tina moe Yesu. O te leto foi, o te tua moe. O lone yola, o te abatu, e tau tua ioe. Ia souma loali. Sing it again, o tātou tau te donga le nā. Tātou tau te donga. Yes. O te fia o te tau tina moe Yesu. O te leto foi, o te tua moe. O lone yola, o te abatu, e tau sua ioe. Ia souma loalie. Yes. O te fia I tau tino. O te fia o te tau tina moe Yesu. O te leto foi, o te tua moe. O lone yola, o te abatu, e tau sua ioe. Ia souma loalie. Ia oe. Hala po atu lau pati whawhitai le tua. Yes. Hala po atu lau pati whawhitai le tua le nei tae au le wauli. Oh, so true. Whawhitai lau mana I te whaamalo sia I lau upu. O mātou o lau whanau. Ia vi ia oe lo mātou atua. Wai whaamanuia I mātou iau a fionga. Mātou te tā ofi o mātou loto. Tui o mātou mawhauwhau. Mātou mana tu natu iai. E moni lava ua fionga. Whaamanuia tele lo mātou te maile nei tae au. Tui nātu lo mātou tina e maise te māma tina mātutua o le nei loa loa. Launga luenga I le nei aso. Mātou tui nātu I mātou ia te oe le nei vai aso ma le savalinga fuafuanga. Tātou woma oe manui ai. Ono lo suafa Yesu. Amen. A talofa se aon tātou alala mai le lalo whawhitai. Ia wa ma el tātou sounding o le nei tae au. Sunga whailau tusi pe whai momolau.
O te, tau tala o maleawa ma le wha te le